Dear Mr. Lonely. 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 Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Jordan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga aldaw yu amin di ta istasyon ti radyo kan kadagiti padak adumdumngeg. Siyak ni Jordan. Kayat kuman nga ibinglay ti may sa apakasaritaan iti biyag ko ajak tupulos malipatan. May saak akatutubo ijay bukid non. Gapu iti kinarigat ti panagbiag na isadsadak ditoy Cordillera. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Jordan. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Talaga ka di adisidido ka iti dayta panggap mo, anak ko. Wala nang. Kaputa kahit ko tulungan ni tatang. Tulungan kahit ba? Tanagrigat ti panagbiag tayo dito eh. Iso padasag ti umadayo. Barang anda swerte iti sa bali a lugar. Katdo kasta ti plano, awan maarami da kanak ko. Palubusan da ka nga road, ngam kasanoon ti aramata makwarta. Awan mat urnong may kadatatang iyo, tapito kayo nga agkakabsat. Kat apag husto laeng matimat-matgadan mi iti kasapulan tayo. Sana bali yan nang. Adamot basit urnong ko iti panagtrab-trabaho kadag iti babak nang. Nga daan nalalawa daga dito eh. Nasaya at nga rudno kasta anak ko. Sumuro ta kadag iti padak nga agtutubo dito lugar tayo. Ama pa ni Jay Cordillera. Ado ngamin kano ti mabalin na pakitrabaho ni Jay. Kasta ka di anak ko. Kahit namadaan na iti trabaho. Regular to na pawitan kayo iti kwarta. Tap na matulungan kayo kadag iti kakabsat ko iti panagadalda. Sige anak ko, palubusan da ka. Kat agan-anad ka iti kaadam to iti sabali a lugar. Anya nga Jordan, nakasagahanan dagiti imatam iti papantayo di Cordillera? Uwan Rodante. Oh, naibok mo nga Rodan ti panaglugan tayo iti aeroplano? Win, di ka madanagan. Natsambak abim mabati plete. Iso nga imbok ko na. Naimbag ata na tsambaam. When parts, binantaya ka talaga. Tapno man na iti budget tayo. Una, tani. Bitin na talaga ti kwarta. Importante, makadanon tayo di Manila. At damang sabat kada tayo ijay. Kat isudan tunti makamo iti plete tayo. Kanin tayo. Aging iti lugar papanan tayo. Uy, di mo liplipatan ti to valid IDs mo ha. Uwan, nakasaganan. Wanya ngay, awan nalipatan nyo kadag iti rumbang alaan nyo agam gamit nyo. Adami nan. Wen, kompleto dagiti bagahe mi. Kan dagiti importante abanag nga itugot mi, kasimbilin mo. Nasayat no kasta. Bali 5 tayo amin ang mapan ni Cordillera. First time ko nga aglugan iti aeroplano. Iso nga excited ak. Ang medyo nalidayak. Tapanawak dagiti kapamilyak. First time ko maya dayo kada-kada. Agpapada tayo na kada Brent kanyong. Sana bale. Mayroon tayong tumot lang. O sige, umunag tayo nga roon iti airport. Oh, nakadanon tayo dito yung airport. Dagidahin dagiti kakadwa tayo ang nagkapo iti sa bali a lugar. Asit gan tayo idan. Sige, intayo iti ayanda. Pards, dagiti kakadwa ang nagkapo iti bukid nun. Masayat mat! Ano? Intay agluganan, mapantayo iti ayan ti pas terminal. Iso ti pagluganan tayo nga agturong iti probinsya papanan tayo. May gayon. O sige. Panagkitak mo kiti kadagiti kakadwami. Ket nasisingpat damat. Iso panagkunak. Ket husto ti desisyon ko asimurot kada Rodante. Sigun iti may sa alalaki asimabat kada kami dito bus terminal. Iti may sa probinsya iti Cordillera ti papanan mi. Kunadang agtarakan kami iti baboy jay. Sapay la kama. Tanasaya ti pagbanagan mi. Iti papanan mi a lugar. Kalpasan na naglugan tayo iti jeep.
Nakadanon tayo dito lugar kunada papanan tayo. Jordan, anya jay kunada anagan to'y probinsya nga ayan tayo. Abra, ket maturog tayo kanito ti abalay. Tainton bigat, masapa tayo nga agrihing. Ket magmag na tayo kanang amapan iti destinasyon tayo. Kunak ano nakadanon tayo. Saan pa'y gayam? Kanapay nga adda pagnaan tayo. Sa tayo ito makadanon iti lugar a pagtrabahuan tayo. Uwan nga rod, awan mat kiti problema kanyak, ura pa'y magmag na tayo. Tila ang paasdawak. Ket ti imbagadang adda pagkatan tayo ababoy. Dayta nga rod kat. Pagbagkatan da tayo pa'y gayam iti baboy. Adayo mo tinapag na tayo Sakbayan nakadanon tayo dito destinasyon tayo. Uwan nga rod. Talo, aging gat upat nga oras ti dinalyasat tayo. Sakbayan nakadanon tayo dito Isa na banog tayo unay. Pards, apayakas lawan permanente babalay dito Ken, apayakas lada tayo lang ti agyam dito Wan nga rod. Kadwa tayo dagiti agtutubo ang naggapumot lang iti sa bali a lugar. Siguro, dito'y da tayo apagtrabahuan. Dito'y tayo agtarakan iti baboy. Wan siguro. Dito'y tayo ataraknan dagiti inawit tayo a baboy. Ti importante, agsweldo tayo iti husto. Tapno damat maipatulod tayo kwarta kadagiti pamilya tayo. Talon ang bulan ti kadami ditoy. Agtarakan iti baboy. Agluto. Kano maminsan, kat da kami ti agparti iti baboy. Ang apay nga ginggay ta, kat di da kang pagsweldoen manang tasya. Di kay agdanag, tao may ito di mang pasweldo kada kayo. Ang manang, urumbang kumapi nagsweldo da kami. Tapno damat ipatulod mi kadagiti pamilya mi. Amom, may mayat matlaang nung maurnong ti sweldo yo, tapno dakdakkel ti may patulod yo. Naruamak iti kinarigat manang. Isodyak agreklamo. Saan kami nga agreklamo? Nauraan niya pa iti ipatrabaho yo kada kami. Ang pangaasi yo. Taitadyo kumamot kan ti sweldo mi. Urayan yo, yagdan to matlaang. Maumuma ako niti kadata dito, Alex. Kaya't kunti pumanaw iti daytoy a lugar. Uray siyak. Si kalaang nga Gimdi tamat amo ti dalan nga agturong iji ili. Iso masapol nga agpaliw ta. Tano maikan tayo iti gundaway. Pumanaw tayo kit din iti daytoy a lugar. Wan, ibagatan to kadagiti kakadwa. Noan niya ti makunada. Sige. Imbag kumamot no itid dati sweldo tayo. Gimaging kay ta, kat awam pa intid da sweldo tayo. Adda manandag iti lalaki. Kat armas manandag iti awit da. Pagarupak no kagawahan iti panagtalon, wano panagbangkag ti awit da. Hangim saan mat. Tapuro armas matikim da. Gusto lakit iti hatap ko. Kalaban ti gobyerno na gito Rebuild na gito nakikaduan mi. At ipagarup mi. Kat matulungan na kami. Ngamsaan gayam. Tapag balinan na kami lang nga katulong da. Isumit lagayam nga adayo kami kadagiti ayan ti babalay. Sanda kami pa'y apasitgan kadagiti ayan ti kubo da. Sumurot kayo kada kami jaili. Tay agatan kadag iti maaramat iti maangay ng okasyon. Sige, boss. Adamanan mapasama ka pa nagtataripno. Kat masapol nga agisagana tayo iti adu amakan. Boss. Boss, sumurot kami to kada kayo iji Naimbaglangan tanamam mo ka, Marta. Tatunggal bumaba kami dito Kat ada ka kays istoryak. No kasta, ururayin nyo manandag iti kakadwayo, anapan iti palengke? Wan, Marta. Takadwami ida amang bagkat kadagiti gatangin da. Ta isang at medyo bantay. Kasta gayam. Among, naglagan tirik na. Tunggal makasarsarita ka. Nagragsa ka.
tunggal makita ka. Uray siya, Jordan. Maragsakan akmat. No daytay umay kayo diti lugar mi. May katlon da ito agundaway panagkita ta. Ket maawatan mo't siguro. Di kahit kung ipakaawat. Wan, maawatan ka. Gaputa uray apagbiit lang ti panagam-am mo ta. Kat agpadatan ni ti marikrik na. No kasta, adamot panagayat mo kanyak? Kat wan Angam, aguray ka. Anya jay kunam nga ibaga maipapan kadagiti nang iyag kada kayo diti lugar mi? Panagkunak. Kalaban ti gobyerno, dagiti nang halak kada kami ditoy. Kaya't minti makalapsot kada kada. Kaya't minti aglibas, manipod itipoder da. Kasta ka di. Sige, tulungan kayo. Tapno makalibas kayo kadagiti kakadwang. Tiam mo mi, ket trabaho tinastrakan mi. Tiam mo mi, ket pagsweldon da kami. Ang imsan mo't kayam, tanagbalin kami lang abag-enda. Kasi kayo matbarok. Di kayo matanagan, tatulungan da kayo. Itamot laeng, ipanda kayo iti presinto. Tapno imbestigaran da kayo dagiti polis. Da kaminti makamo kada kayo. Tulungan da kayo. Tapno makasubli kayo iti lugaryo. Agyaman kami unay, Kapitan. Makalapsot kami mutlangan kadakwada. Gaputa menor di edad dagiti doa kakadwayo. Tumulong kami. Tapno makasubli kayon ijay bukid nun. Agyaman kami unay, ma'am. Agtitinulong kami matlaang kadagiti kapulisan kan lokal a gobyerno para iti pinansyal a kasapulan nyo. Tapno makaawid kayon. Kasano nga, Pards? Talagang agbati ka dito'y? Win, Pards, nakapagdesisyon akon. Agyanak dito'y. Tada na sa pulak a pagtrabahwak. Ken, jacket agawid. Ngawan man lati mayawid ko kadagiti pamilyak. Adakan ka dayta, Pards. Amok matkit di. At di mo mapanawan dito'y. Pudno dayta. Kaya't ko timang bukol iti pamilya. Akadwak ni Marta. Mawatan ka, Pards. Siya, gawid ak pa'y laeng. Ket no adda pa'y tsansa makasubliak dito'y Cordillera. Agsubliak. Takayat ko ti agtrabaho dito'y. Ijay probinsya ti Benguet ti papanak. No makasubliak to. Sige. Kaya't agan anad kayo ti biyahe, Wen, Pards. Sana bale? Taitulod na kami ti may nga officer ti DSWD. Nakaragrag sakak, Marta. Tas ka talaga ti kagasat ko. Uray siyak Jordan. Nakaragrag sakak mo. Ay, ayatan ka unay, Marta. Kasta akmat kan ka, Jordan. Ay, ayatan ka unay. Kalpasan ti tallo atawan, naadaan kami iti anak. Ket ita, plano mi ti bumisita iti bukid nun. Ta saan kami anakaawawid ijay, idi adda pandemya. Narigat man dayjay anagdalanak, ngem naragsakak, tanam amok met ti babae, anangayat kanyak. Itimot beneg dagiti rebelde, awan ko man ti maluko da nga agtutubo, wenno asino man a tao. To'y pagayam mo, Jordan. Jordan pagayam ko, agyaman kami tingka insalaysay. Agtalek, agtinulong, agkinaawatan kayo nga agasawa, tapno agtalinaed, ti kinaragsakyo a pamilya. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Jordan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Teresa Calay,
Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Katrina, manipod probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adda anak iti natalged a trabaho iti may sa akumpanya. Makunak anapintas nga agpayso ti panagbiag ko, ngem adda lata sapsapulag. Noan niya dayta, iso nga rod ti inak isalaysay. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Katrina. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ato iti allowance mo para itaalawas, Jennifer, ading ko. Ay, agyaman akmanang. Apag iso, adabayadak para iti may sa group project mi. Kumustamat nga iti panagadan mo? Nangato ka din matlaang dagiti grades mo? Wan manang, sapay ko mga rod, tamakastrek kak tumanan iti dean's list. Alakat saya atom ti panagadal mo Tapno mapasamak day tanga arapaap mo. Madamag ko man lang manang. Awan ka di pa'y nobyo? Ha? Wano? Ni Manong Jonathan nasigod a nobyong pailang ti ay ayatam nga gingga ita. Saan man aday ta ti pagsaritaan ta, Jennifer? Ala, agsagana kakit din. Taagid dan ta na rumwar. Itulod ka nga umuna iti pagadalan nyo sa akto sumrat iti opisina. Good morning, my beautiful BFF. Good morning too. Nasapa ka asimra kita, Loida. Tanagado ti mailipas a report. Amumutan, sa anak ang makatrabaho ijay balay. Tamasapol nga asikaswak ti masakit nga ina. So aday jay, dito'y kulangan nga aramidan dagiti paperworks ko. Amom, nagasat kan ka dagiti dadakkel mo. Gaputa nagsaya at ka nga anak. Totoo yan, BFF. Kanore siya mat nagasat akmat. Gaputa ipatpatid da. Nasingpet ken nagagat ka ngamin. Iso nga awan nga rod ti rason, tapno saan da ka nga ipateg iti kastaunay. Apay ka di ang pinayaban dang iti opisina yo, Sir Sam? Gaputad na napatag nga ibagakan ka, Katrina. Anya day ta, sir? Ada ka di parikot iti trabaho? Ada ka di naaramid ko asaan anasaya, ha? Unay lakit din day tapa nagdanag mo. Awan parikot iti trabaho. Kinapudno na, mayat ti performance mo dito'y kumpanya. Isungawan nga rutinas ka na pagdanagam. Awan gayam, iso a pinaayaban ka. Gaputa kayat ko asika ti agattend iti seminary di Manila. Ti maangay a seminary di kat para matlang iti pagsayatan ti kumpanya. Sige sir, no day tati ko nayo. Mapanak nga rod iti Manila para iti maangay a seminar. Intun biga ti rabi iti papan mo. Dua kayo kini Loida amapan. Nanang, pumanawa ka, naskan amapanak iti Manila. Gaputad da maangay a seminar para iti kumpanyami. Ala, kataganandad ka nga rod, anak ka. Wen nanang. Ni ka de Katrina ti kadwam ama pa ni Manila. Wen nanang. Siyak nga rod, nana. Iso nga awan tinas ka na pagdanagan nyo, gaputa addaak akadwa ni Loida ama pan ijay Manila. Ngala, akan andad kayo nga rod. BFF, umadanin amang rug iti seminar. Ngam-apay akaslasaan ka amakaid na. Ha? Madlaw ko nga itaypay akumit kita ka iti bangir atugam. Apay, asino tikit kita? Loida, mailasin mo ka diti nakatugaw ijay. Dahil mano, ti ada iti makanawan mo. Ha? Ay,
Ay, sus, BFF. Jak lakit agbidot ni Jonathan Dayjay. Ha? Ay, I smell something good. Kasla makikita ko niya. Ngaan niya? Nagsubli ti sigod aragsak mo. Aksagan ka man. Ni, umadanin amang rugiti seminar. Nagbayag mo na ni Lloyda na pa nag-CR. Itay pa nga kururayak ti tiruar ti conference hall. Sapay kayat kung ti mapan iti restaurant na mabisina kon. Hi, Katrina. Ha? Jonathan? Wen, siyak nga rod. Itay pa'y akayat ko ti umasidagkan ka. Isun na lang ta mabahinak. Gaputan nakitak akadwam ti gayem mo. Kasta ka di? Aywan gayam. Nangan ka din. No kayat mo, mangantay ti restaurant. Siyak ti makamoy ti gastos. Kano kayat mo, ikuyog mo ti gayem mo. Uray saanan. Nakababain man. Awan tinas ka na pagbainam. Italaan mo't nga awisin ka. Iso asapay la kuma, tapat gam ti awis ko. Sige man langan. I-text kong tulaangan ni Lloyda, ta sumarunon ton iti restaurant a papananta. Amang ano saan tumot lama panday jay, gaputa man nagbabain ngamin. Jacqueline Pagaro, nga tumatgaya man ti posisyon mo iti kumpanya pagpapaayam ita, Jonathan. Wen, ken saan la areta? Nakaipundarak pa yan iti bukod ko abalay. Iso na lang, tadala takurang na. Anya da ita? Single pa'y lang aging gaita. Anya? Oh, come on. Kaya't mo asawan? Awan pa'y asawa? Wano girlfriend mo? Awan pa'y. Katrina, pakawanin na ko ma. Pakawanin na. No nasaktan ka, iti desisyon ko. Ideagayan ayat tapay lahat. Kaya't ko lang amin na matungpal ti arapahap ko, idi. Ken amumutan. Awan unay ti panahon tayo ti tunggal maysa. Kaputag padatakit nga rod nga estudyante, idi. Nabayagan day di apanawan, Jonathan. Iso asaanan aday ta ti pagsaritaan ta. Alakit din, mangantan. Saan to na naimas ti nakadasar amakan, no lumami isan. Sana all na lang, friend. Uy, unay mo tanday ta reaction mo. Mangagda ka dagiti ka opisinaan ta. Anya ko ma, break time mo. Good, anya pa'y nga itinagsaritaan nyo kini ex mo. Dayjay, nagkidaw iti pamakawan, gapo iti naramid na iti kanyak. Maawatak mo't kit iti nagbalin a desisyon na, friend. Tauray siya. Awan una yan ti panawan ko kankwa na idi, gapo tagad adalakit nga rod. Iso na lang ta. Talaga nasakitanak, friend. Amin, friend. Saan pa'y anala daw ti amin? Mabalin nyo pa'y nga isubli ti sigod nga ayan-ayat yung. Nalakit di ta kayat yung ti makabawi iti tunggal maysa. Ang question, no bilang taagdaton manen kan ni Jonathan, aklunam ka di? Siguro. Anya siguro. No syakti si ka, aklo na mo, friend. Itikas na, agbalinan anaragsak ti puso. Ay na, congratulations, Jennifer Adingko. Nakaturpos ka matlaangan iti kolehyo. Agyaman manang Katrina. No saan agapukan ka, sana kuma nakaturpos. Unay kalakit din ay ha. Awan anyaman na Adingko. Kabsat ka. Isa arumbang laang nga rod at tulungan ka. Kan may sang, iso tibirin kanyak dagiti dadakkel ta idi si bibiyag da paylaan. Iso asigurado anaragsak da ita para iti panagbaligim. Kat ita talakalpasa ko niti panaghadal ko. Magsapol ang kadagos iti trabaho. Iti kasta, matulungan ka kadagiti gastos si Jay Balay, manang. Friend, papaayaban na ka ni Sir Samuel iti opisina na. Mapan ka kano iti itamot laang. Kaputad da kano naskan nga ibagana ken ka.
Anya, tama ng tibagana. Adda nga ta, mistake iti report nga inaramid ko. Si kamot, managdandanag ka na unay. Gapula ang tapapaayaban na ka ni Sir Samuel, adan adagos bidot ang naaramid mo. Ay na, tinasaya at mapangkalaangan iti ayan na. Iti kasta, maamuam no anya at talaga ti ibaganakan ka. Sige nga rod, tamapanak iti ayan ni Sir Samuel. Pinayaban ka dito'y opisina. Gapot adda kayat ko nga'y pakamukin ka, Katrina. Anya ka di dayta, sir? Mapana ko ni di Amerika iti kabitan na panawen. Iso masapol ang masukatan ti manager iti daytoy a kumpanya. Kat gaputa makita ka na pintas ti performance mo iti lasod ti sangapulo at aware na panagtrabahom ditoy. Sika tinapili ka sumukat kanya kas manager. Ha? Anya? Pudno ka di dayta nga ibagbagayo, sir? Wen, mamatya ka kabailan ti trabaho kas manager. Ket sigurado nga dadapay adumuras da ito'y kumpanya gaputa na laing ti sumukat kanya. Agyaman na kiti panagtalagyo kan ti kumpanya kanyak, sir. Ikari kasay-saya atag pa iti trabaho. Nang runa ita, tamay sa akton a manager. Manang, itay ka pa'y anak katugaw dito'y salas, aday talatan laptop mo ti kasangsang mo. Agrelax ka mat Ay na, jak masangot ti agrelax ading ko. Ado pa'y dagitinaskan nga ilapas ko. Kasta ka dilatan na kanayon? Trabaho latan ti ininto na raw. 35 ang titawin mo. Nga maging gayta, awan pa'y asawam. Sige ka, ang mga numaunaan ka pa'y. Ayos laeng. Uray no umun-una ka makiasawa ading ko. Awan magplano ka makiasawa. Ang amom, no daduma. Pampanunutak, noan niya nga tamot tirik na ti adda asawa kan anak na. O di, mangsapol ka iti agbalin na boyfriend mo. Iti kasta, maamuam ti sungbat dayta sa ludsud mo. Alakit din, agrubot ka manang. Ilibre ka man iti coffee shop. Masapol na agaliwaksay ka mat. Tapno saan la at trabaho ti aramidam. Oh, aday tanti kapikan cookies nga order mo, mana. Agmerienda ka, tama nga no lumamis pa iti kapem. Agyaman na kiti panangilibrem kanya kading ko. Nabayagan na sa anak-anak na pandito a coffee shop. Ngam, naimas lata ti kapeda dito eh. Ay, Katrina. Jonathan, ada ka dito eh? Wen, kasangsangpat ko iti kalmain. Awin kayam. Daytoy ka din ni Jennifer akabsat mo? Ay, wen manong, siyak dayto eh. Mabit lang manong. Ada ka din asawam, wano kayan ayat mo? Tanawan pa'y, mabalin niyo ti agsinobyan ka ni Manang Katrina. Tanan ka man dita, Jennifer. Apay, awan matdakas na no bilang Manang. Ha? Aklo na mga minan. Aging ga ita, ni Manong Jonathan pa'y lang ti adda dita pusom. Iso asaan mo ang maaramid ti agayat iti sabali. Jennifer! Adday ta, Katrina. At datan dito'y balayon. Agyaman na kiti panang itulod mo kanyak, Jonathan. Naisturbo kan sapayan, gapu kanyak. Awanan yaman na oray maisturbo ak. Basta para kan ka. Katrina. Pinatpatamatan ti imak. Ay ayatan ka pa'y lang aging gaita. Sana nagbaliw day tarik na ken ka. Kat ikarik. No ikanak iti may kadwagon daway. Di kanton pulos banawan. Kayat ko la maamuan. No dapay la panagayat mo kanyak. Wan, aging kaita. Ay ayatan ka paylaang, Jonathan. Sipod nag-break ta, idagad-adal ta paylaang. Saan akon anak kinobnobyo apulos. Gaputa, namnamaak nga agkita tapay.
No kasta nga rod, agkalaysatan iti kabitan na panawan. Iti kasta, makapagdenatan iti agnanayon. What? Agkalaysa kayon kini Jonathan ko ng friend. When friend, amom, nakaragragsa ka. Gaputa dimtang day ti agundaway para kada kami ka ni Jonathan. Oh, I'm so happy for you, friend. Sige, siya kung ti makaamo iti mang make-up kan ka. Kan siya matan ti mang bayad. Gift ko na yon sa'yo, friend. Agyaman ak, friend. Awisom tumot na ni nanang mo, Tapno makitak mat. Nabayag nga minan asa anak-anak kapasyar iti balayo. O sige, ibagak to kin ni nanang adumar ay iti kalaysam, friend. Manang, inton bigatan ti kalaysam. Kalpasan na. Ejay iton balay da manong Jonathan ti pagnaadam. Awan tumatan ti kadwak dito'y balay. San abale, tadamat dagiti dua ababaunan akadwa, maading ko. Si kanton ti makaamo dito'y balay, ha? Di ka agdanag, ta umayak tulat ta akanayon. Itapay lang, kablaawan kayon kini manong Jonathan, manang. Kunaklakit din no agbakbakit ka na balasa. Naimbaglangan ta nagsubli ni manong Jonathan. Wen nga rod, jak mailadawan ti kinaragsak ko. Gaputan na uray ko day ti agundaway. Kat kas iti kanayon nga ibagbaga kanyak day di mamakan papa. Agbalinak ka no anasaya at nga asawa. Kan ina, dagiti agbalinto nga anak mi kan ni Jonathan. Nagkalaysa kami nga rod kini Jonathan, Mr. Lonely. Kat ita, addaan kami iti anak. Nagtultuloy latta ti panagtrabaho kas manager iti kumpanya a pagpapaayak. Timot kabsat ko, addamatan bukod na a pamilya. Tuy pagayam mo, Katrina. Katrina, pagayam ko, agyaman iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Maragsakanak para kada kayo kini Jonathan. Ket sapay lakuma, tagtultuloy latta tinasaya at kan naragsak a pamilyayo. Kan kastameten ti trabaho yo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged iti naga na Katrina, manipod probinsya ti Isabela. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Deya Yap. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Michelle, manipod Baguio City. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Naragsak kami iti asawak, idi saan pa'y adakkel ti birok na. Ngem idi immadon ti kwartana, di tamatan anang rugi ti parikot ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Michelle. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Han, saan ka kumapay ang mapan iti trabaho? Madi nga min tiriknag. Amangan no kumaro, kat saan ko ang maawir ni baby. Han, amo mat ti patakaran iti trabaho mi. Sayang mat ti maaldawak, no saan nakasumrek. Kastoy langan. No kumaro ti marikrik nam, mabalin mo mat nga ipaawir pa laang ni baby iti karuba tayo. Tangdanan tantulatan. Okay. Kaya't ka ngamin ang makadwa iti nabaybayag. Apagbit ka la ang makadwa iti balay. Ad-ado ti aldaw akadam iti trabaho. Saan ka kadipay lang na irwam aya? Sigud mo takastoy ti sitwasyon ta. Diyak manang mo. Ngam kadag iti napalpalabas nga aldaw. Diyak ka mo. No apay akanayon akayat ka makikita. Anya?
Amang ano aginaw ka, Han? Saan? Nagbinulan akong matitaabulan. Umatlagayam. Sana bali. Padasak ti agawid inton Friday, iti kasta, mabaybayag ang makadwana. O sige, namnamaot day ta agawid ka inton Biyernes, saan a Saturday. Wen, honey. Rimorgaya man nila kay mo. Talagang apagbiit mo lang ang makadwan nila kay mo iti makalawas. Wen nga ron, imbagpay kan ka, ta driver ti asawam, kat inaldaw ang makadwang. No siyak, kayat ko ati trabaho nila kay mo. Minero, kanayon a big time. Italaang mat amayat ti diskitarda. Bumawbawi lang kadagiti napalpalabas at tawan. Wan ngam agasam nga tititid na kan ka akwarta. Idento ta siya. Apag isula ang tititid nila kay ko para iti inaldaw. Ti importante, saan tayo kumangagsaksakit? Sa bagay makit di Husto tako nam. Anda akon, Han. Kas itinakonak. Agawid ak iti Biyernes. Agyaman akhan. Tatinong palmuti ko nam nga agawid ka iti Biyernes. Amumot akanayon ang maililiwakan ka. Nag-sweet lakid din ti asawak ayan. Ket gapo iti dayta. Ato iti paraken ka. Awatam. Nagado a kwarta. Manungay daytoy. 50,000 pesos laeng. Wow! Dayto yung tikadakkalan anayawat mo kanya ka. Wen, ibang kom ti daduma. Tapno adda mausar tayo, inton awanton ti diskitar. Wen talaga akasta ti aramida. Inton bigat, ipasyar kayo kini baby. Mapanta iti kayat mo apanganan. No kasta? Bawasan tangarod dahi ti akwarta Saan? Ibang kom dayta. Nakalasin ti gastusan tayo inton bigat. Ay, wow! Talaga a much money ka itahan. Siyempre. Ket da kayo iti anak ko ti swerte. Alaam dahi ti may sa kilo abaka. Ay sus! Awan pagbayad ko dita. Jakmat imbaga abayadam. Ited ko kan ka. Balatom. Tadakkel man ti birok nila kay ko. Kasta ka di? Ay katagyaman naklaunay, Michelle. Imbag ka pa'y talaga. Tadakkel ti sapol nila kay mo. Wan. At damat maurnong ko no kastoy akanayon. No adala ko mabakante iti trabaho nila kay mo. Kayat ko kuma nga ijemot ngagtrabaho nila kay ko. Ay, day tangarot ti problema. Taawan mat bakante, Harleen. Pasensya ka, tatinuktok ka. Uray ang karabiin. Oh, apay, ada ka di problema? Ada nga rod. Ni baby, nagngato ti kurikur na. Kaya't mi nga itaray di ospital. Naira na nga awan kwartami. Naibayad ko nga minan iti abang mi di kakaisuna kwartami. Kat numabalin, Michelle, pautangan na ko ma. Sige, ikan ka iti 3,000. Ited kon para ka ni baby. Uray saan mo nga utangan? Ha? Ay, nagsayaat ka gayam. Agyaman akan ka, Michelle. Sige, tayo nakalaan ti kwarta. Tapno maipan nyo adagos iti ospital ni baby. I-text naklatan no ada pagkasapulan nyo. Wan, Michelle, katagyaman ako nay. Saan ka makaawid italawas? Wenhan, pasensyakan. Isamsambot mi ngamin ti trabaho mi. Nang runa ita, at mapaspasungada na bagyo. Saan kami to na makaintra? Iso anas kan nga trabaho kami, oray Sabado. Anyamot tan ti kasta. Awan oras yo iti pamilyayo. Gapo iti kasta a klase iti trabaho yo. Pasensya ka din. Italang mat. Anya pa'y ngarod ngay. Awan maaramidak. Inton maminsan, sana mabalinti kasta. Agawid kalatan, uray adda trabaho yo. Ala, wenen. Tapno saan kan nga ko nga. O sige, babay-bye.
Bye. Anyamot din. Anya ngay nga ron. Awan maaramida. Michelle, nakaumayak tata kayat ko nga ibagakan ka. Anya dayta? Kwa, napanunod ko arumbag ama-amon dayto eh. Iso anas kan nga ibagak. Anya dayta? Saan anagawid nila kay mo idirabi eh? Saan ka di? Hawan. Adda ka no isamsambot da iti ayan ti trabaho da. Ay, ko ang amin. Nakita nila kay ko ti asawang iti batog ti maysa a hotel. Naglugan da iti taksi. Anya? Sinurot nila kay ko. Anya? No kayat maamaamuan ti club anang ituludan ti asawam iti babae, ibagam laang, taisuro ka no nila kay ko. Sige, kayat ko amamuan. Ibagam iti asawam, taisuro na ko ma. Pasensyakan, Michelle. Ngam, Jack mailasin. No asino ka dagita babae ti kadwa iti asawam. Kasanong nga taan na sumok ti asak ti kastoy a lugar. Amangan no dagiti katrabahuan na atin ang isuro kan kuana. Kasanok amamuan. No asino ti babae ako na makadua ti asawa. Saan ta siguro amamuan? Malaksid, no agsubliman dito iti asawam. Alangan mo't ari na biing nga umayak dito. Kan amangan no makita na ti asawa. Kas makita tamata. Kaadwan kat lalaki ti waiter. Awan ka di amom mabalin nga isarak ditoy. Kat iso ti pakaamuam no may manan ditoy ti asawam. Wen akpaiso. Miss! Pay ang takuntak dagiti kakasinsin ko. No asino ti mayat nga umay dito hikat agpaliyo. Wano sumrak pay ket di akas waiter wano waitress. Ura siya ti manggastos ka dagiti requirements. Basta siguraduam asaan nga amam mo nila kay mo ti isarak mo. Wen. Sige. Mapantangan mo. Agawid tan, Nelson. Kat agyamanak iti panang kuyog mo kanya. Hello, Insan? Oo, Insan. Nakalagip ka man. Damag ko a big time nila kay mo itaan. Wen, kat kasapulak ti tulong mo. Anya ang klase ti tulong, Insan? Amo, luklukwan nak ti asawak. Kat kayat ko amaamuan. No asino jay babae nga iruruwar na iti day jay aklab. Kayat mo asurutat ti asawam? Wen kuma, Insan. Agaplay ka iti day jay aklab. Siyak ti makaamo ka dagiti requirements mo. Napintas ka. Kat patsak nga awatan da ka adagos iti day jay aklab. Ay, sige, Insan. Apag iso, agbirbiro kak mag-ita iti trabaho. No kasta, umay ka nga rod dito'y balay, taagsarita taan na imbag. Itaman pa kaslawang gaganay gayam kat nagawidak. Umustakan? May liwakan kan, han? Maditirik na kita. Kayat ko ti agina na. Ha? Ada marikrik na? Mapanta iti doktor, ah? Saan ang kabaulan nga agasan ti doktor ti marikrik na? Anya nga min tinasakit kan kaya? Ti pusok. Ada sakit mo iti pusok? Tsaka mo. Basta nasakit ti pusok. Di ka maawatan. No di nak maawatan. Maturog kan. Tamaturog ak matan. Naawatak adagos, Insan. Kamaudyanan na, adan trabaho. Nasaya at mat, Insan. Binayadak dito a boarding house. 1 month advance kan 1 month deposit. Makaamukan tumutan amang bayad kadagiti sumarsaro no abulan. Tadamot din trabaho.
Wan insan, kit agyaman ako na yan. Basta ti ipapaaramid ko kan ka, ha? Numapan ijay ti asawak. Alaam ida iti ladawan. Noan niya dagiti aramidan da. Wan insan, jak malipatan day ta. Iteksnak, tamapanak to ijay. Areglado insan. Iso day tan ni Warren. Mailasin ko. Gapu kadagiti adu aladawan ngayon pakita kanyak ni Michelle. Ha? Adda babaeng imasirig kan pa na. Pasimple ang amangala itiladawan kadakwada. Adita, nagtugaw na. Ay, kaasimot ti kasinsin po alukluk pun ti asawa na. Sigurado ang masakitan kadagiti ipakitak to aladawan kan kuana. Hello, Rika. Kumusta? Adda dito ti asawang insan. Break time ko. Iso naawagan ka. Adda ka din na alaam aladawan da? Wan, isen ko kan ka apaman amalpas tang agtungtong. Nurumwarda inton madamdama. I-update na kadagos. Areglado insan. Okay, agyaman ak insan. Bye. Nagsakit ti kasto nga aramidan kanyak ni Warren. Tsaka mo, noan niya tirumbang nga aramidak. Nga may sa ti ipasigurado. Tsak kayat amarakrak ti pamilya. Hello, Nanang? Oo, itaman pa'y anak kaawag ka, anak ko. Kumusta ka? Nasayaat, mat. Inawagan kayo. Gapot na, mariribu ka na. Kaya't kayo makasarita. Apay, anyaya ti problema. Nanang, agbababae ti asawa. Napanagnagam ka din nga na babae na. Wala nang. May isang babae iti club. Amo, babayadan day jay. Kasta, ay una yun di asawa. Ay ka sa anak ko. Maditi kasta nga aramid di asawa. Wala nang. Adda ebidensyak. Kasaok tumot ti asawa. No kasapulang tiyang bakasyon. Ang bakasyon ka pa ilaang dito'y lugar tayo. Tapno makailiw-liwag ka. Wen nanang, apaman ang makasaok ti asawa. Ang bakasyon kami dito iti anak ko. Apay nga itakalaang nga agawin. Pasensya kan, Han. Busy kami nga miniti trabaho. So nga italaan nga makaawit ha. Talaga? Busy kayo, iti trabaho yun. Hunan. Oh, apay man na nakasta ka. Ada ka di problema? Adda, dakkel a problema. Anya maninday taya. Daytoy. Anya ti kayat asawan dagitoy aladawan. Ha? Nangalaam ka dagita aladawan? Asino tinangisend kan ka kadagita? Saanan anapatag? No asino tinangalaak kadagitoy? Ti saludsud ko ti song batam. Anya ti kayat mo ang mapasamak. Anya ka kadihan. Pakawan anak. Ngam nagayayamak lang day ta babae. Insungsungdak dagiti kakadwak. Gaputado ti kwartam. Isong agbayad kamatan iti babae. Sorry, Han. Isardang kunter aramidak. Pakawan anak. Jak amunan niya ti sawakan ka. Jak impagarup amaaramid mo kanya ti kastoy. Kat, anya ti plano ita? Jak mo. Nagsakit tinakam ko. Ngamjak kayat asinaan latan ti asawak. Gapulang iti dahi di ababayadan ababae.
Napatag kanyak ti pamilya. Maawatan ka. Oray siyak mo't Diyak kaya ta basta latan madadaol ti pamilya. Ikak iti gundaw ay nangagbalbalyo. Sana bali. Adda ti kasinsin ko iti dayja aklab. Adda pagdamagak. Numakan pa'y laijay ti asawa. Kaano ka di mapakawanakan? Kaya't kung agsublin ti sigod alinangan ta. Diya kaya ti kasto kaslasaan na ka makitkita. Ikan ka iti gundaway mong agbalbalyo, Warren. Ngam no uli tampay. Sorry langan. Abay, kayat mo ka di asumrekak iti kas di aklase ti pagsapulan. Tangay isumot ti kayat mo. Ti babaeng agtrab-trabaho iti club. Ay, detatisan mo nga aramiden. Ibagbagakan ka. Makapatayak. Nood da sa bali alalaki ang makarelasyon mo. Matlagayam. Apay nga rod anaaramid mo tinang loko kanyak. Sorry, Han. Saan ko nga ulitan? Ikarikan ka. Saan ako nasumrak iti club? Siguraduam day tawarin. Tano ulit tampay. Awanan tsansam apakawanan ka. Panawan da ka iti anak mo. Aging gaita, agtrab-trabaho pa ilaang ti kasinsin ko iti dayjay a club, Mr. Lonely. Ngem saan met kano na nagsubsubli ijay ti asawak. Ket sapay la kuma, tapudpud no ang nagbaliwan. To'y pagayam mo, Michelle. Michelle, pagayam ko agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, nasingpet ka. Gaputan na pakawan mo ti asawam, ket inikam iti gundaway na ngagbalbaliw. Ala, sapay la kumangarod, tatalaga ngagbalbaliwan ti asawam, tapno naragsak ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Michelle, manipod syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.